Molweni babhemu, silapha eMbizana Cultural Festival. Namhlanje sinofaka uNyawuza uthahlanda yena. Uzawuqala azitsho asixelele noba wenza ntoni. Ndimbuze umbuzo namhlanje. Molo Faka, kunjani? Molo molo mntana omhle, siphilile, njani nina? Siyaphila, siyaphila. Mandikubuze Nyawuza, wenza ntoni, ithini into yakho oyazela yona? Apha ekhasino mntakothu ndibekwa likhono, italente lokuba imbongi. Ndiyimbongi mntanomhle. Kuhle ke bodi, khawuzazise ke nesiduko zonke ezi zinto. Awu suka madoda. Ake ngiqale nje ndithi laqula ixhego. Laqula ixhego liqonda liqiqa liqonda iqonga ilo lalo. Yaqula le ndedeba udiza kudala kade bemkhwahlaza usithe bakukho bakudala usephulela. Impondo elakwafaka uziqelekazi udakile uhlaba ngobende. Ngapha endudumeni edudumeni. Kwesikasobantu isigodi ndiphethwe ngubani womunyawo uziqelekazi. Aw, uFako, Fako omhle. Umbuzo wanamhlanje ke Fako. Yintoni oyithanda ngoba limpondo? Oh, mntanomhle, ndithanda inkcubeko, ulwimi lethu lamaMpondo, intsokotha yalo ndingathi nokudla kwayo kwakhona ungaxhomekeki esilungwini. Sikhule thina ke sikwecelwa, sikhule kugutyiswa, sikhule silima, sibamba ikhuba. Ewe mntama. Injalo, sikhule nantso ndithanda nje ubumpondo bam, ukuzenzela, ukungaxhomekeki komnye umntu. Amasimi le kwelo bawo bemanintsi, umhlaba umde, betha ngamasimi mabini indoda inye. Sixa sivunile ndoda yamadoda, umbona ugcwale oronta limpondo elo. Sitsho ngemfuyo yethu ndoda yamadoda. Eyi ndoda, ndingabalisa kutshona ilanga. Balisa kutshona ilanga. Impondo uba yintoni le nto indenza ndizingce ngoba impondo, ngokuba limpondo nto yakuthi, hey, ndingathetha litshona. Ewe mntama, ewe mntama. Sibulele babhemu, silapha eMbizana Cultural Festival kubo.